Kadam don mari tu pini nili bang so video kaslam bang kelalo ilituma angjer karitang Sumila Ronghangpi phan pini dongka Rangsina college pen ningduk cepak langdon lapen litum melur kai puja la helasi don mari tum nan nili hem si dolang lasi non Rangsina college si palipo ma si don mari tum nan bam tha video lasi si pini nili tum Rangsina college student pen akaprek pen ngachi tondon la public tum dadol lasi la tum pen litum chingrum pet si pini ilitum gaching hon angjer iltum karitang Sumila Ronghangpi phan chomrong me kapaba don longji aning kapang samji phan sinil tum pini milur kaipi dun bolben justice hanglo penitum lasi don mari tum non bang aporta dobom lo jala sinon li bang dak pen bar po man tum hadak lenang lan Rangsina college long ben a video sinil non bang ni linang tum phana paklang pon thupo Don Maria tum labang so video mate lamar janalong kichok che kele do pulote dia ek po pusining thelo kardom